Зеленчукда МОКСУ колледжни студентлери Кавказ ауушланы къоруулай джан бергенлени эсгертмесине чыгъыб, гокка хансла салдыла. Огъары Тебердиде Акъбайланы Исмаилни Чокуна апендини юйюнде 150 джыл толгъанына аталыб мемориал къанганы ачдыла. Черкес шахарда модельерле бла дизайнерлени арасында «Мода Фест» деб аталгъан регионал фестивалгъа 100-ден аслам адам келген эди. Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. «Уллу Хорламны байрагъы» деб аталгъан кърал акциягъа къошулуб, бизни республикада да патриотлукъ ишле барадыла. Зеленчук районда Абрекова Магометни атын джюрютген колледжни студентлери бла МВД-ни Зеленчук бла Уруп районланы ветеран совети Кавказ ауушланы немец фашистледен тазалай джан берген джигитлени эсгертмесине барыб, гокка хансла салыб, сый бердиле. Шимал Кавказ ючюн немец фашистле бла 442 кюн ачы къазауат баргъанды. Ол 9 октябрда 1943 джыл ауушлада немец фашистлени къыстагъандан сора бошалгъанды. Ары дери уа тау ауушлада къанлы къазауат баргъанды. Алада немецлени эм кючлю Эдельвейс атлы тау аскерлери бегиб тургъан джерлеринден кетмейин уруш этгендиле. Къызыл аскерчиле бла джергили адамла, партизанла, МВД-ны къуллукъчулары да таулада немецлени къурутур ючюн урушха киргендиле. Ма аллай урушлада Зеленчук, Уруп району тауларыны сакълай МВД-ны отрядлары аскерчиле бла бирге ауушлада уллу сермешиулеге тюбегендиле. Ол джерлени биринде уллу джигитлик этиб джан берген МВД-ны 22 къуллукъчусуна эсгертме салыугъа Россияны МВД-сыны СКФО-да управлениясыны тамадасы генерал-полковник Сергей Бачурин бла Общественный советни уллу къыйыны киргенди. Эсгертмени ачылыууна да барыб, ёлгенлеге да джигитлеге сый бердиле. Аланы арасында тогъузу джуртубузгъа сый келтирген къарачай уланларыбызла. Кавказ ауушланы немец фашистледен тазалагъанлы 81 джыл толгъаны бла биргелей Хорламны къызыл байрагъын да алыб, эсгертмеге да къызыл гоккала салыб, сый бере суратха тюшгенди. Бу ишни джаш адамланы арасында къураб, патриотлукъгъа юретиуде кесини уллу къыйынын салгъан Зеленчук бла Уруп районланы МВД-сыны ветеран совети бла Общественный советини тамадасы Батчаланы Билалны джашы Мухатха тюбеб хапар сордукъ. Колледж имени Абрекова, Зеленчук районда, аны правоохранительная деятельность деген студентлерин да алыб, биз ма бюгюн перевалда памятникге, мемориалгъа келгенбиз. Аны келген магъанасы не затды? Бизни къазауатны заманында Къызыл Аскер бла, аланы ичинде НКВД, бизни МВД-ны сотрудниклери, партизанский отрядла бирлешиб, немсаладан ауушларыбызны, Кавказны ариулагъанла. Биз ала 22 сотрудник НКВД, бизни къартларыбыз, бизни немелерибиз ала джан бергенле анда. Анга, алагъа начальник Главного управления Северо-Кавказского военного округну тамадасы генерал-полковник Бачурин Сергей Викторовични кючю бла мемориальный плита салыннган. Анда бары тукъумлары, атлары джазылыб турады. Биз кимни кючю бла, кимни къарыуу бла бюгюн ма бу тынчлыкъда, рахатлыкъда джашагъаныбызны. Биз тынчлыкъ, рахатлыкъ дегенликге, ма бюгюн да тынчлыкъ, рахатлыкъ джокъду. Кёре турасыз Украинада бола тургъан затны, биягъы фашистле, биягъы немеле, Американы пособниклери ма бюгюн да бардыралла ол чотну. Но Аллахны кючю кёбдю, бизни анда да кёб джашларыбыз къазауат этелле ма бизни тынчлыгъыбыз ючюн, рахатлыгъыбыз ючюн. Ол себебден биз не, бизни да историябызны, ма бюгюн да, мындан алгъа болгъанында, не бола тургъанын да билиб турургъа керекбиз. Яни ёсюб келген тёлюге айтыб турургъа керекбиз, кече-кюн демейин. Но Аллахны кючю кёбдю, Аллах айтса, болгъан миллет да бирлешиб, ол заманда да, ма бу мемориалда къарасагъыз, кёрлюксюз, кёб тюрлю тукъумла барла, аланы ичинде къарачайла, орусла, дагъыда башха миллет. Ма бюгюн да ол не зат дейди, бары да Ата джурт къазауатны заманында да бирлешиб хорлагъанбыз фашистлени. Мындан ары да ма быллай затлагъа Аллах къазауатладан, немеледен Аллах кёргюзтмесин бизге. Ну, бу бизге бек уллу иш этгенди. Ма бу, биз муну унутурукъ тюлбюз, кесибиз да унутмай, ёсюб келген тёлюге да аны айтыб, кёргюзтюб, этиб турургъа керекбиз. Бир кере этгенбиз деб тохтамайын. Къазауатны джыллары бизден узая барсала да, джуртубузну джауладан сакълай джигитлик этген аталаны нюр сыфатлары унутулмай, атлары эсгертмеледе алтын харифле бла джазылыб, ёсюб келген тёлюле аланы джюреклеринде сакъларыкъла. Чотчаланы Ахмат, Бостанланы Али, «Джангылыкъла». Огъары Тебердиде Акъбайланы Окъупну джашы Исмайылны, миллетде джюрюген аты Чокуна апендини джашагъан юйюню къабыргъасына элни джамагъаты, халкъыбызны белгили адамлары джыйылыб, анга 150 джыл болгъанын белгилей мемориал къанганы бегитдиле. Аны юсюнден Халкечланы Зумрат хапар айтады. Халкъыбызны ичинден алгъын заманлада да окъуулу, билимли адамла чыгъа келгендиле. Ала миллетибизге сый-махтау келтиргендиле. Аланы бириди Акъбайланы Окъупну джашы Исмайыл. Анга халкъыбыз, хар ким да билирча, адамладан айырыб, Чокуна апенди дегендиле. Ол 1874-чю джыл туугъанды. Огъары Тебердиде гитчеликден да атасындан юлгю ала, Якъуб апендича терен билимли болургъа излегенди. 12 джыл толгъаны бла ана-атасы Исмайылны Къабарты-Малкъаргъа, андан сора Къазан шахаргъа, Къырымгъа, Бакугъа, Тифлисге джибериб окъутады. Динни терен билгени бла бирге, арабча, тюркча, башха талай миллетлени тиллерин да иги билгени бла, культуралары бла да шагъырей болгъанды ол. Туугъан джуртуна къайтыб келгенден сора медреседе джаш адамланы арабча джазаргъа, окъургъа, диннге юрете, устаз болуб ишлегенди. 1905-чи джылда ол къыз сабийлени да окъутургъа, билим берирге деб школ ачханды. 1912-чи джылда «Иман Ислам» деб назму халда китаб чыгъарады. 1915-чи джылда уа зикирледен «Маулут» китабны басмалатады. Артда уа араб графика бла Тбилис шахарда биринчи болуб къарачай-малкъар халкъны ана тил китабын чыгъарады. Аны бла къалмай, элни ичинде орамланы, джолланы ишлетиуде, кёпюрлени салдырыуда къошулады. Миллетибизге къара танытыуда, джазаргъа, окъургъа юретиуде кесини уллу юлюшюн къошханды ол. 1922-чи джыл Баталпашинскийге кёчюб, анда область типографияда басман джарашдырыб ишлейди. Бу джыллада Акъбайланы Исмайыл халкъыбызны тил, тин байлыгъын айнытыуда «Харифле», «Ана тил» деб джангы китабларын басмалайды. Бизни миллет миллетлигин да тас этмей, тилинден да, дининден да таймай, къыямат кюннге дери ма былай бир-бирин кётюрюп, бир-бирине билек, тенг, дженг джууукъ болуп джашап барыргъа Аллах насып берсин. Амин. Ёлгенле джандетли болсунла, саулагъа Аллах даулет берсин. Хар эл да джашнап, джангыдан джарып, къарачай миллет аллына атлады деп, хоншу миллетле кёзлери къарап келип, биз къонакъбайлыкъ этген кёр къыйынлыгъыбыз болсун. Амин, Аллах. Заугъубуз артыкъ болсун. Амин, Аллах. Ма бу элге келген хаманда бараты ачылгъан къууанчха ачылсын, атлагъан адам кюнде кюнюгюз да былай болсун деп келсин. Амин, Аллах. Башха джерге баргъан болса бу джамагъатдан, ала да алай барсынла башха эллеге. Аллах бир-бирибизден айырмасын. Амин. Аллах уллу миллетлеге тенглик этерча миллетибизге Аллах насып берсин. Амин. Туз кёп керек болмайды да, Къытай келип бизден юлгю алырча Аллах этсин. Амин, амин. Алайды да, джанларым, Аллахдан тилекчибиз. Ма бу ёмюрден бизни сакълап келген тауларыбызгъа джау атламасын, бушуу келмесин. Кёкден, джерден, суудан, джелден, отдан, джангурдан келген къыйынлыкъладан Аллах бла сакъланайыкъ. Акъбайланы Исмайыл миллетибизни къарангылыкъдан чыгъарыуда, окъуй, джаза билдириуде, культурабызны кёлтюрюуде, адамланы билимли этип, мийик дараджагъа чыгъарыуда бек уллу къыйынын салгъанды. Барыгъызны да алгъышлайма бу уллу байрам бла. Бу бизни саулай миллетибизни байрамы тюл, къарачай-малкъар миллетни байрамыды. Саулай Къарачай-Черкес Республиканы байрамыды. Аллах быллай байрамларыбызны кёп этсин. Аллаху Тагъала барып тохтагъан джерлерин да джандетли этсин. Барыгъызны да алгъышлайма энтда бир кере. Сау болугъуз, кёп джашагъыз. Чокуна апенди мени къарт атамы гитче къарнашыды. Бир кесек поправкачыкъ артдан этерме, ма уллу къарнашыны, туугъаныны джети къызы ва бир джашы бар эди. Бери къайтханларында, аланы да къалай болгъанларын джыйылсакъ ангылатырма. Бек кючлю разы этдигиз. Унутмайма, бизни ма алай кётюргенигиз, бизни адамыбызны, башыбызны. Ма бу организовать этген Байчорланы джашларына да Аллах саулукъ берсин. Кёп джылланы ма быллай джумушланы бардырыргъа сизге Аллах берсин. Бек къууандырдыгъыз бизни барыбызны да, разы этдигиз. Аллах сизни да барыгъызны да разы этсин. Не айтайыкъ, ма бары да, къартла, джашла да, кёп зат айтдыгъыз. Разы болугъуз. Ма муну юсюнде билир затыгъыз бар эсе, вопросларыгъыз бар эсе, билгеними мен да хапар айтырма. Анга мемориал къанга салыргъа эртдеден да тыйыншлы эди. Джыйылгъан миллетни аллында Огъары Теберди элни администрациясыны башчысы Байчораланы Алимурат, элни имамы Джуккаланы Али, «Къарачай» газетни баш редактору Къоркъмазланы Салима, «Къарачай-Алан» халкъ джамагъат организациясыны тамадасыны заместители Боташланы Сюлемен, Россияны халкъ артисти Акъбайланы Азрет, дагъыда миллетни аллында джууаплы къуллукълада ишлегенле сёлешиб, разылыкъларын билдирдиле бу ишге. Чокун апенди, ол миллетибизни эм джарыкъ джаннган джулдузуду. Эм джарыкъ джаннган. Не ючюн десенг, бютеу джашауун дин джаны бла, къайдам, халкъгъа не бла, не игилик этейим, не бла джарайым халкъыма деген, джангыз ол аны бла джашауун анга бериб тургъан адам болгъанды. Ол этген ашхы джумушланы, ашхы игиликлени, аны былай деб айтыргъа да къыйынды. Миллетибиз аны унутмай, ёмюрлюкге ма бюгюн бола тургъан джумушда анга себеб боллукъду. Ёмюрде унутмай, аны иги джаны бла ма аллай адамыбызгъа табыныб, аны эсибизде тутаргъа керекбиз. Чокун апенди, биягъында да айтдым, кесини атын ёмюрлюкге алтын харифле бла, къарачай-малкъар халкъны хазнасына алтын харифле бла джазгъанды атын. Халкъын бек сюйген, анга джан аурутуб джашагъан, миллетибизни тин байлыгъына уллу юлюшюн къошхан Чокуна апендича адамла ёсюб келген джаш тёлюге юлгюдюле. Халкечилени Зумрат, Диналаны Алла, Бостанланы Али, «Джангылыкъла». Халкъыбызгъа бирча багъалы кёрюннген, миллетибизни атын мийик дараджагъа чыгъарыб, хар бирибизге да бирча сыйгъа, махтаугъа тыйыншлы этген «Къарачай» атны джюрютген газетибизге 100 джыл толду. Биз барыбыз да ёхтемлениб къууанабыз, биз барыбыз да махтанабыз. Бир къой эсенг, энди эки къатха сыйын кёребиз газетни, не ючюн десегиз, бюгюн бизни студияда къонакъда «Къарачай» газетни баш редактору Къоркъмазланы Салима, журналистикада биринчи атламларын телевидениени къуллукъчусу болуб этгенди. Ол себебден Салима бизге бир кере болуб къалмай, эки къатха да джууукъ эгечибизди. Салима, сау келигиз. Сизни да, газетни да 100 джыллыкъ бла алгъышлайма. Этген муратларыгъызгъа Аллах джетдирсин. Мындан ары да ишни этилиб тургъаныча бардырыб, мындан ары да уллу джетишимлеге джетерча Аллах буюрсун. Амин, Аллах разы болсун. Бюгюн къонакъгъа келгенигиз бла, сиз кесигиз да мында ишлеб кетгенсиз да, ол себебли бек джууукъ кёрюнесиз. Аны бла биринчи соруубуз: мындан ары не этерге излейсиз, ишни къалай бардырыргъа излейсиз, аны юсюнден бир хапар бир айтыгъыз. Газет бюгюннге дери 100 джылны джашаб, миллетни джумушун этиб келгенди. Миллетине къуллукъ этиб келгенди. Ол нюзюр бла, ол джол бла барыргъа керекбиз мындан ары да. Сёзсюз да, газетни бек джашнагъан кёзюулери болгъанды. Бек магъаналы, дараджалы ишлеген кёзюулери болгъанды. Бусагъатда да ол джол бла барады, алай а бу арт кёзюуде, кесигиз билесиз, электрон халда кёбчюлюк информация дейбиз да, ала бир аз кеслерине бёлгендиле окъуучуланы эслерин. Алай болса да, аны ючюннге газетни не джууаблылыгъы, не джумушу, не сёл болмайды, не учхара болмайды. Ол кесини борчун тынгылы толтурады, толтургъан да этерикди, Аллах буюрса. Не затны, энди хар келген да былай бир джангы затла этерге излейди, бир тюрлю джол бла атларгъа, кёрюрге излейди. Аны бла байламлы мен да бир джангы рубрикала дейбиз да, аллай бир джангы затла къошаргъа, бир джаш адамланы алыргъа излеб, ол да бир да къыйын затды. Тилни билген азды да, кесинг билесе. Ол себебден тилни билген, джаза билген журналистлени излейбиз кече-кюн да чыракъ алыб. Аллай адамланы табыб, ала бла мындан ары, Аллах буюрса, газетни айнытыргъады, мындан да иги этерге, джашнатыргъады муратыбыз, иншаллах. Цифровизация бла байламлы газетни буруннгу джазылгъан выпускларында, ол биринчи джыллада чыкъгъан немелени да, аланы оцифровать этиб, миллетге кёрюрча, билирча, окъурча, аллай ишлетилликмилле, огъесе соруу болсамы, болушуллукъду ол джумушха, къараллыкъды, къаллай неме, къаллай иннетигиз барды ол вопросну юсюнден? Энди ол иш бара турады дерге боллукъду. Бусагъатда талай джыл да болады, меннге дери да газет ол цифрагъа кёчюб, бусагъатда юч сайтда, кесибизни официал сайтыбызда, Телеграм каналда, сора Одноклассники деген ол соцсетле дейбиз да, алада газетни басмалагъан этебиз. Ала бары да ол цифра деген джорукъ бла, ол шарт бла баралла. Алгъаракъ джылладан да талай газетибизни ол цифрагъа кёчюргенбиз. Мындан ары да, сёзсюз да, биринчи номерге дери. Биринчи номерни барды цифрагъа кёчюрюлюб тургъанлары, библиотекада да барды, бизде да барды. Москвадан алыныб келиниб, ала сакъланалла архивибизде. А ол этилмей къалгъанланы уа, сёзсюз да, ол джумушну тындырлыкъбыз, иншаллах. Ол да этерге деб тургъан ишлерибизни бириди, амалсыз этиллик ишлени. Андан сора этиллик ишлени айтсакъ, къайдам, 100 джыл ол бир ёмюрдю да газетге, бир музей ачсакъ деб, анга да кёзюм къарайды. Ол затны да, ол ишни да салыб турабыз планнга дейик. Андан сора китаб джаза турабыз. Ол 100 джылны ичинде газетге къыйын салгъан адамланы, аланы юсюнден джазыб, бир китаб этиб чыгъарсакъ деб, муратыбыз уллуду. Аллах айтса, ол да кёб турмай чыгъарыкъды. Салим, энтда бир соруум, джылны аягъы джетиб келеди да, газетге джаздырыу заман келе турады. Аны юсюнден бир хапар бир айтыгъыз. Къалай джаздырыргъа боллукъду, къалай этерге боллукъду, ненча турлукъду багъасы? Къараучуларыбызгъа бир аны юсюнден хапар берсегиз. Энди ол эм уллу джарсыуубуз дерим да келмейди. Ол газет джаздырыусуз газетни иши да барлыкъ тюлдю. Ол газетни джаздырыб алыб, окъуучу окъургъа керекди, ала бла байламлыкъ тутхан этебиз биз. Бу почталагъа бир кесек тарыгъыу барды. Бир кесек да тюл, кёб. Джетмейле, почтальонла джетмейле, бизге джетишдирелмейле, кёб тутуб алай келтирелле дейле. Почтала бла байламлыкъ тутсакъ, джетишмейле почтальонла деб, ма аллай бир уллу джарсыу барды. Энди бир анда да бир сагъындым, былай газетни кесибиз машина бла джетдириллик джерибизге, джууугъуракъ джерлеге. Энди тау эллеге газетни алыб баргъан, ол бизге бир да ауур тиерикди. Бензинге джетдирелмей къаллыкъбыз. А бу тёгерек джууукъ джерледе, ма бусагъатда бизге тынгылаб тургъанлагъа да айтайым, школла болсун, сабий садла болсун, къайдам, былай бир уллу больница баш болалла да, кёбюрек адам болгъан джерде, алагъа ичинде джаздырабыз да, редакцияны ичинде, ол учузуракъ да болады. Аны кеси машина бла элтиб берген да этедиле. А бу тышында джаздыргъанлагъа энди район тамадала бизге бир да бек болушалла, сау болсунла. Алагъа разылыгъымы билдирирге излейме, энчи разылыгъымы. Алай а район тамадала да, башхала да болушургъа керек тюлле, газет кеси кесине болушургъа керекди. Биз газетни аллай бир магъаналы да, аллай бир да сейир этерге керекбиз, анда ишлегенле. Мен ол джууаблылыкъны кесибизден атмайма. Аллай бир сейир болургъа керекди, башха джукъ да джокъду, джангыз сынгарда къарачай газетде джазылады бу затла деб, адамла кеслери излеб алырча, газет ол даражагъа чыгъаргъа керекди, Аллах айтса, ол нюзюрню да этебиз. Но бу почтала бла джарсыуубузгъа джангыз бу тёгерекде, бу джууугъуракъ джерде элтген этебиз. Узагъыракъгъа да элтирге боллукъду, былай келишсек, сёзден, ма, ыйыкъда бир кере, эки кере чыгъаралмасакъ да, ыйыкъда бир кере былай элтиб бериб кете тургъа. Аны къайгъысын бусагъатда кёре турабыз, билмейме, бу 100 джыллыгъыбыз да бир ётсюн да, Аллах буюрса, аны сагъышын да этерик болурбуз. Сау болугъуз, бек кёб сорууланы ачыкъладыгъыз, ангылатдыгъыз. Тутхан ишигизден Аллах къууандырсын. Мындан ары да эндиги 100 джыллыкъгъа, газетни 100 джыллыгъына аталгъан къууанчда мындан да кёб хапар, мындан да кёб адамны юсюнден хапар айтыб, барысыбыз да анга тынгылаб, миллетибиз да ол заманнга биригиб, айныб, не айтайым? Джашнаб. Джашнаб, хо. Ол биригиуню тюз айтдынг. Аллах айтса, ма, хар джазгъаныбыз былай биригиу бла байламлы болургъа керекди миллетибизде. Эм бек изленнгени, эм бек кереклиси дейик миллетибизге, «Бирликде тирлик», газетибизни башында джазылып турады, халкъны кючю бирикмекликдеди деп. Бирикмеклик болса, не джарсыуну да хорлай барлыкъбыз, Аллах буюрса. Ол себепден хар джазгъаныбыз, хар атламыбыз, ол не зат этсек да, джазгъандан тышында бир джумуш этсек да, газетни иши бла байламлы, миллетни бириктирир джанындан болургъа керекбиз, Аллах айтса. Джашасын, джашнасын миллетибиз, газетибиз да энтда кёп джюз кере, талай джюз кере 100 джыллыгъын белгилерге Аллах буюрсун. Амин, Аллах, амин, Аллах. Сау болугъуз келгенигизге, хапар айтханыгъызгъа. Аллах ишигизден къууандырсын. Сау бол. Адам джашауунда кеси да билмей тургъанлай бир тюрлю бир чарпыулагъа, къыйынлыкълагъа тюшюп къалады. Аллай чарпыулагъа деп медицина къуллукъчула медицина катастроф деп биринчи медицина болушлукъ берирча бёлюмле къурагъандыла. Озгъан кюнледе бу джумушну тындыргъанланы арасында юрениуле болдула. Андан бу сюжетибизге къарагъыз. Дунияда кёп тюрлю чарпыула, къыйынлыкъла боладыла. Къазауат болмаса да, табигъатны усуллугъундан, кюн аманладан, джолда чарпыуладан адамла ачыйдыла. Аллай заманда биринчи медицина болушлукъ бек керекли болады. Кесинг аллай болушлукъ бере билмей эсенг да, скорый машинаны чакъырыргъа керек болады. Бюгюн былайда республиканы ичинде бютеу районланы медицина катастроф деген бёлюмлерини эришиулери барады. Хар бирине районнга кёре джарсыгъан адамланы берип, анга къысха заманны ичинде болушлукъ берирге тыйыншлыды. Бир адамны джолда бара тургъанлай джюрегине кирип джыгъылып къалгъанды. Экинчини, сёз ючюннге деп айтсакъ, юсюне терек аугъанды. Аллах сакъласын ёнге, джаралы болгъанды. Ючюнчюню уа авариягъа тюшгенди, эсин ташлап джатады. Ма быллай болумлагъа адамла тюше турадыла. Аллай затла болсала, медицина къуллукъчула эрлай огъуна къолларында болгъан машина джюрюген дарманла бла терк огъуна болушлукъ этип, адамны кесине келтирирге кереклиди. Биз бюгюн быллай мероприятияда биринчи кере къатышдыкъ быллай мероприятиягъа. Бизни врачебно-медицинская бригадабыз, мени кёлюме келгенча, бу джумушну баджарды. Кереклисича этдик хар этапында. Быллай ученияла эсибизге да тюшюреди. Кесибиз да джангыдан окъуйбуз. И кёп зат да юретедиле былайда бизге. Быллай затла юрениуле бола турургъа кереклисин тюз айтады Каракетланы Хызырны къызы Зульфия. Не ючюн десенг, къралыбызда къазауат бара тургъанын барыбыз да билебиз. Алай а анга алай уллу эс бермейбиз. Быллай затла уа къазауатны кёзюуюнде кёп чарпыула боллугъуна ишек да джокъду. Аны себепли хар неге да хазыр болургъа тыйыншлыды. Чотчаланы Ахмат, Молходжа Валай, «Джангылыкъла». Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Сууукъла узакъда болмагъанларын къачхы кюнле билдиредиле. Орта тергеу бла кюндюз 12-13, кечеси да 4-5 градусха дери тюшеди. Тау районлада уа кючлю джел боллукъду, къарчыкъ да джауарыкъды. Черкесск шахар бла аны тёгерегинде орналгъан элле бла шахарлада кюн булутлуду, ингири джауарыкъды. Кюндюз 14-15 градус, кече да 8-9 градусха дери тюшюп, сууукъсуратырыкъды. Ыйыкъны аягъына тау районлада джауунла болуп, къар себелерикди. Бузлауукъ джолланы джабарыкъды. Аны себепли ары солургъа баргъанланы МЧС-ни къуллукъчулары сакълыкъгъа чакъырадыла.